leu chu dih. Chi veranda jouse a khu jan le na tahsan lou le nga va leu chu. Hichu chu apu ding ka ho doh, hiva chu teni pa cha chu um am ta chu ka ho, hiva chu ka ho doh hi. Ahile ka lungin ka gel in, amaho hin in anei lou ahi dem, no, in anei mama ding ahi. Anu le apa amaho lungna dinga lungmong tah in asei ding ahi, ajou a isei bang uva chu. Hiche drugs ngaichatna asan dan a chu nupa kingaichatna sanga sang jo, gilkel a enduna sanga sang jo pa chu, chulai veranda ahilou le, corridor a ahilou le, chi, ipi ham, gamla a chu kisah u. Chi khu chu hi kit lou, nilhah khat hi chan nu hin eikou kit in, human rights in ka ga che kit in le, tua Tuibong a, meilou umna gamla, open space a khu. Ahi. Mo lut jing u. Chai na khu, mo lut jing u chu na. Pon khat khat chu kisil sam. Ahile, inko khat hi khu hi tin, hiche chapang nu chu ka ga del chu. Anu jong apa jong chapang sen khat ani, chapang sen nu chu. Atin kikah jouse hi niam hin jeng na, niam. Tin a kitan ta le chapang chu. Lainat um dan chu ka thum chu, boi. Naosen hi lungset tah in kei hung hi, kei hung chen, kei hung ta hi tai ka thum. Nom lou kei chu. Aphal lou na. Chi chu hi ka lungthim sunga chu tuni a ka sei lou chu. Anu pa lhon a chu acha chu gamla a chu, gamla a chu ahi, open space a chu kei u. Chini jan chu lha a va in go chu kon, go chu ni le hui a ki tiu ham ti chu ka ta. Chi chapang chu, atin jouse chu ahile, nena tin ti asam jong chu taku kivel jing na, men chet ko jong um, ya ko um. Cha chu kei jong ka thu ta ahile, na lom lom a jong le, ni khat su jan ko se e pe nang in sil thei u ka tin, avon in khel u ka tin, na nung pe kit na u ka tin le jong, nei la pe ka nung ko e ti hi na lai jong. Chuche tuni ho ka sei doh nom pen chu, eiho hi houin kai a iche uva, iji icha ho iche hi tunin, pastor ho, ja tah ka kai a, ja tah ho ka tao nom chu. Nang cha chu phanante na, ahivangin na ve in, school kai louva in na hen thei am, school jong safe talou ahi tuni na. Ahile natute chu phanante, nachate chu phanante. Hile na gangs ma abon u ahi na. Amaho toh kivop lou dinga chu nacha chu nahen hen thei am. Special a oja chu nakou thei am na. Kei cha phanai, kei insung a phanai ti lou ve. Inam sung hi koima cha safe um talou ahi ti hi, introduction a kasei doh nom ahi. Kipa um tah in gamsung mission hi bol in tuni nikho in. Kei vang gamsung mission hi hoitah ka ngaito jeh in na kasa mama. Tunia mission i kihou teng le, nangho ipi mission a na um uva, keiho ECA, nangho ipi mission a na um uva, keiho KBC. This is not a mission. Denomination hi um na. Hiche i sei pau hi, jalhang a naote ho hi het ding ka ti. Tuna i mission thupi pen tah u chu, ECA pon, KBC pon, KCC pon. I mission thupi pen u chu, lhagao mangthai u huhdoh in pa chu i mission ahi. So every denomination mission is the same, na. Hichu na what mission a na um ti pa chu i sei pa lou ahi. Gampam a missionary sol in. Tunin houbung hon tani na, ikolai sol le te ham. Pathen jal in tunin hon, achonse pen in jong, houin a sum achoi le, aitih lou ahi tunin na. Ipi jeh em, Jesu Christa in atundoh houbung chu, mithi khol kulpi jong, aneh jou lou ahi ati tah a chu, tunia houin a soma khat kape khu kasim lou chu ken. Na. Ahivanga, Social organization in ipi ten sum ahin don uva. Ka phatsahna chu hipoi, thilbul hon sum ahin don ahile, janga nga insung a hung kidon le khat a chu kiphun chu. But every Sunday a hi, na soma khat houbung a alut lou hile na hou thei lou chu. Ipi jeh ahile, houbung chu itahsan ahi. Hiche itahsan houbung chu tunia, ikinuhei uva, ahilouleh ikimahei uva, ikijihei uva, igei a um, igamsung mission chu, i focus a ibol a ijol le diu ham ti challenge kabol nom ahi kei. Ajouvin, director pa in ahin seiyin, tuin Longpam a dingin rehabilitation center bol te. Apoimo tah jeh ahi. Tuni rehabilitation center ho appreciate kabol e, ahivangin, gavel in na kai. Dan hi ta kibol lou ahi, tin sela sela. Akijet kom toh, akijet nai toh, akhut keh a hi toh, na. Ana, ana hi. Sum tampi ti kipe a ichate kipe koi chu. Ahivangin tunia hiche mun jeng jong chu aga koi thei lou. Meithai tampi achate khamna thei a mol um ahi. Hiche chu church chun ipi response ape em na, aumna houbung chun. Rehab center a koi nom chu, rehab center chu idei penpen u ahilou vanga, ahivanga, ahoubung te chu ikihet mosah nalai uve chu tuni nikho a. Koi mission a dinga chu ikao ham tuni nikho challenge nasatah a kabol nom e. Icha inao te ho jou a ilou chu a, nen la a kikap gam ta a. Gilna ding a in um keh ho a jong tolha a gih ta a. Tuni nikho ibola, houin a ikai uva, apha ho sese chu ikihil jeh uva, aphalou ho iti ho chu, hoilai a ikoi ding ham na. Hichu hiche gamsung mission a idong chim phut lou ti. Houbung in jong gamsung mission a dingin budget nei kate uve ti hi. Tuni a kasei doh nom ahi, gamsung mission board member kahina toh ahi. Ahile tuni rehab center dingin pan ila tabe, koi in hung chopeh ding ham na. Koi ham ima nalai ding chu tuni nikho in. Gam a ngai jin number one. Tuni koi ham. Pathen in eikou gam tah le ga, kami nei ho na dinga iphalsah ma chu rehab center muna dingin, ka gam hiti hi pi ni ti um ahile, ipi ti hi pa la ding ham na. Hijeh chun challenge kabol nom ahi. Tunia i lamkai atamjo itou ahin, nikho khat le haosa jouse toh, gamsung mission in toukhomna program ibol kit ding kakinei. Tin haosa ho challenge bol nom ahi na. Hoilai hung hita ta, hiche khopi a konin gam hung hichet ta jongle, gam pi a khat hung kipe phot phot uva ahile, hiche nikho a chu, eiho ikipat doh phot phot uva ahile, eipanpi diu, gamdang a foreign a, hiche la hi kapanpi tile, eipanpi diu tamtah hi hung ding ahi. Houbung khat, local khat in, lhakhat a, sang thum thum hou khat pe, ipe doh mai mai jongle, rehabilitation center hi, lha nga sunga isah doh diu ahi ti kei vang kakinei ahi. Hijeh chun tuni nikho in, lungset tah in lunggel utin, pastor jong hi a gam neilou hung mai thei u ahi, Chief Association ho jong hi hung uvin ahi, adeh deh in, kasopipa, kanao Nipendar jong ahung in kakipah mama jengin, haosa ho jong lunggel un na, Pathen in gam eipeh u. Na, nangho gamlang gam khu itiham khat in hin toh leu chun. Chulai mun a chu, jouse kitho le rehabilitation center khat isah doh ding. Hiche rehabilitation center igon pau hi, hilai ho tabang, hilai hung tabang hilou ding. Agam jong hung len deu ahin, asunga jong school ibon tel u ngai ahi. Chapang neocha cha ho, tua aneng in chang khu. A school ding amun a ibolpeh lou uva ahile, school kai lou kai lai kum hi nai hen khu chu ithei lou ahi. Chuteng le, numei chapang jong tampi abol um ta, pon khonna hi kijilsahna thei mun jong chu rehab center sunga chu, houbung in ikoi diu ahi. Tuna gamsung mission te abol ding project hilou ahi. Tuna i houbung jouse kithoa ibol diu ahi, chulai mun a chu. Ahile taxi chu don ho, akal thei, anga thei ho jong ikoi uva ahile, amaho chu longkai ho jong sauvin tin, puja jong hin sauvin tin, thing le nang, nang le go a ipi bol thei um am. Amaho a pat a chu, chapang tamtah in ijil tilsah diu ahi na. Hiche tabang rehab center chu, namit sim un nang ga ve leu chun sopite ho. Pathen lenggam na toh ni ti vang. Pen ta, ikipumpuna ding pen ta ahi. Hiche rehab center chu bol ho ta le, ECM sung ken ken pu tha sunga ni ahi na po to ni ahi ti le. Dang lo diu ahi. Keiho pen sima pen ken neo cha kai da ba. Ni thum sunga na ho na me ni na na po diu ahi ti na ka po jo diu ahi. Ibola kei thu ahi sa diu. Ibola sum ila kai ko diu ham. Hiti ho ding hin pan na ta ti tuni mama in. Esther launching day na. Launching bol ni hi ko hamin nang ni nong ipi dinga chu kipetna na nei ham na. Hiche gamsung mission a ding hin kei jong. Tuni a pan in bol ipi ham ka bol thei um. Kei jong pan ka la ding hi. Kuki Inpi kahina pan ka la ding. KWU kahina, KSO kahina, houbung ECA kahina, ahilou le KCC, whatever denomination we are na. Hiche mun a pat a chu, tuni a pat a kei jong hiche gamsung mission a dinga pan ka la ding ahi. sunga kon hin pot thei le hen ti ka deisah na jal uva, ajou a project hung kiphongdoh ho le, adang dang, i vet ho pan jong a chu keima ka hung hou ding ahi in, um tah, hiche tah a um ding na ti lai tah uva, adih dih na jong le ka kipah na chu, houlam ngai tah tah na hung pao hi, ka kipah behseh in ka lung among in, eiho jouse hi i kisem diu ahi. Drug le khamna thei chu eihon sumang u hitin, drug khamna thei chu i nam u sumang sah pou te ti pa hi, ajou a coordinator pan asei pa chu, ken jong ajou le ka seidoh lhon in ka hung le ka hin sai ka tin, sei hi lou le thin na hi ngai ta mate, ka kipah e. Amen.